Hello. Nan zate nan dam ṭha cheu maw? Mister Lawm, bawlung thuthan i sin. Lungawi tein ka lo hmuak si. Tuni rel ding mi chu, tunai Man U le Europa League, Man U le Athletic Bilbao semi final a voi hnina Man U inpi a an lek mi chu Man U in a pahni kawmin goal 7 goal 1 in an hnei, Europa final chu an kai si. Tuni Athletic Bilbao chu an club i a lek ṭha zet mi Nico William le Iñaki William, an dungkham Vivian. Chun a hmai tlan tla seh a, an injury ruok an tel thei lo i. Nauhak kawm khawm deuin an rawk line up an thawk si. Man U lam chun voi khatna vekin Athletic Bilbao inpi an rawk lek vekin, nung kim zetin an rawk lek i, chutin an ṭan si. Poi van zau tikah half time hlan Man U an lek dan khi an lek dan khi an dai thlang zet a si. Athletic Bilbao in a hak deu le a ien deu i lek po man lek khal hman sela ṭan duna thinlung thaw an let i, an lek dan an mawi zet, an lek dan ṭan zet i chutin Athletic Bilbao in minute 31 ah Mikel Jagorazi in Athletic Bilbao hranga penalty a leng sin mawi zetin a khum lut i, Man U goal bawk Andre Onana zuang zam zet hman sela, ama dan kir bangin kham thei loin goal khat an pek ta si. Man U chu a thawknak an lek chu an buoi zet, an bang zet mi an bang an lek dan hi. Zoa hi hadam lo nasa. Chutin an lek vivo i chan van chem i second half a van thleng tikah second half a tla seh Athletic Bilbao in an thawk pek a si, an nawr zet. An nawr zet i, chance tla tampi an nei hman sela an khum lut thei lo. Chutin minute 62 ah Man U nepia Ruben Amorim mi vun thlen i, Luke Shaw a lutter chun Manuel Ugarte hranga Mason Mount a lut i, Alejandro Garnacho aiawha Amad Diallo a lut si. Alejandro Garnacho kha a thawknak second half hlana chance a nei ṭha zet hman sela, ama le goal bawk lawng an tawng awk khal hman sela, sawngphiat a ruona hlawsam zetin a goal thel si. Chutin half time hnua van thlen hnua an van lut i himi puoi a bikin thleng lam dan chu Amad Diallo le Mason Mount an van lut hnu hi puoi a van thleng lam deu Man U hranga si. Chuti an van lek vivo i Man U in mi an thleng lam hnu an lek dan ṭha sal vivo i bawlung an van tham vivo i minute 72 a van kim tikah Leny Yoro Man U back pan a van suoi i, chumi a van pek mi chu Mason Mount penalty kun sung i sin, mawi zetin a van lang i bawlung chu goal bawk ke lam dawng te ah a thun lut i mawi zetin a goal a si. Chuti Man U hranga goal 1, goal 1 a si. Chumi goal 1, goal 1 hnua Man U chu tha an tlung sal vivo i, an lek dan ṭha sal vivo, Athletic Bilbao tla an zuam ko hman sela, Man U in bawlung an thamin an lek dan a mawi si si ni. Chutin minute 80 ah free kick Man U an ngai. Bruno Fernandes in free kick in a van ṭhawng mi chu Casemiro, Man U lai le Casemiro in a lu in, a lu kan ti ding maw, a liang thawm pha in a van khik i goal sunga a khum i chu tiin 2-1 in Man U in hma an nawr i than tha tlung si si Athletic Bilbao chu thinnau zet le ruotnak tam zet in kha tiin an sungkham ve an lek thlang a si. Chu tikah Man U puai chu an von kai hruai vivo i minute 85, Amad Diallo. Amad Diallo a van suoi vivo mi chu penalty kun sung i sin a van ṭhawng i Man U hmaitlan Ramos Højlund in a thun lut i minute 85, 3-1 Man U in hma an hruai vivo si. Amad Diallo hi Alejandro Garnacho tla ṭha zet man sela speed le tlan chak lam lawng hi a ti thei zet a si. Skill tia le van ti ngai ngai thei lo. Goal thunna tia le a ruotnak hi tlasam zet lai goal thun lama decision, iengtin ka tuo ding, iengtin ka kaihruoi ti mi a hi a tlasam zet a si. Amad Diallo chu skill tla a nei, a rang chiem chau lo, tlan rang chiem chau man sela skill a nei mi, a van lut hnu an awl ten kham thei lo Athletic Bilbao in, a lek dan tla mawi zet, a ruotnak tla ṭha zet. Chu tiin khami an danglamna a si. Chu tiin puai van fe vivo i Man U in minute 91, a chengpu minute 91 a van si a. Goal bawk pa chu rawk kai in, a bawlung rawk phiat mi chu Mason Mount in bawlung kun leng hmai deu, a hrek luon deu in, a van tun mi chu ke lam in, ke tlak in a van tum mi chu a van khun lut i chu tiin 4-1 in hma an hruai i, Man U chun lungawi zet, lungawi le tluongtlang zet in final chu, Europa League final chu an kai i an hne a si. Tampi ka lungawi. Tawng sal ding.